Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 21, 2025, tlawngkai ni nga zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan awkmi pawl tla cu Falam le Hakha hua aw thei kan si lo, by Pu No Than Kap. Thlakhat luan sungah ralhrang in khua 17 an urkang. Malaysia Myanmar mi 175 an kai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam le Hakha hua aw thei kan si lo, by Pu No Than Kap. Albik Lian Za Thang in Pu No Than Kap thusuhmi le sanlennak a tuahmi pawl cu amai ngam vek cian a hnuailam vekin kan tarlang. Taktak ahcun hua tum rero khal sehla Falam le Hakha cu hua thei kan si lo. Hakha capital ṭhawn tu khal mai na ka ruat. Kan bangawknak zawnte, pumkhat kan sinak zawn kha promote ah tuah sehla cu tu hnakin kan duhdawt aw thei ding. Kan duhdawt awk thei lonak le rem aw lo vek i kan um khal hi rel ciamco a ṭul in ka thei lo. Albik Lian Za Thang, RPV. Hakha le Falam hi nai aw tein ummi kan si. Lai unau kan si kan ti awk lai ah ziang ruangah online siseh, a phunphun in do ka lawk bik vek i kan bangnak timi na hmuh dan in sim thei pei maw? Pu No Than Kap, kei ka hmuh dan hi simple te a si. Buai tlak lo buai rero hi thil ṭha ka ruat lo. Mi tampi sawn hin tu lai ah online ti vek, Facebook ti vek a ra suah tikah an thinlung i Kawl ṭong in khansa chiat timi, emotional feeling timi kha nasa tuk in langter tikah himi hin duhdawt aw zet si ko nain thinlung awknak hi a umter vivo maw tiin ka ruat. Taktak ahcun hua aw tum rero khal sehla Hakha le Falam cu hua aw thei khal kan si lo. Nupi pasal ah kan nei aw. Kan ṭong ah le zatek 90 ah a bang a ṭhu. Zianghman i a reason taktak van zoh tikah huat awknak ding hi ka hmu lo. Ziangahtile tahṭhimnak ah van lak men sehla nupi pasal, husband and wife maw, innsang pakhat an din tikah pasal duhdan a bang aw lo, nupi duhdan khal a bang aw lo. Asinain nupa an si thotho, khavek phun men ah ka ruat. Cutikah kan bang awk lonak te, himi zawn ahcun kan duh lo tinak te kha sidan ṭin tuk lo ding. Kawl ṭong hmang sehla pungci chiah ciamco loin kan bang awknak zawn te kha upalam kan si khalah, zo kan si khale, hriamkai an si khale, hriamkai lo an si khale, especially for church leader pawl in maw, kan bang awknak zawn te, pumkhat kan sinak zawn kha promote ah tuah thei sehla cu tu hnakin kan duhdawt aw thei ding tiin ka ruat. Kan duhdawt awk lonak le rem aw lo vek i kan umnak hi rel ciamco tla a ṭul in ka thei lo. Ziangahtile nupi pasal cu hua aw taktak thei kan si lo. Ṭhen aw tiangin kan hua aw thei fawn lo. Khakha keimah simple te ka hmuh dan a si. Cule khami zawn ah thuanthu i mino in thei zet vek, thei lo zet vek kan si lainak a um. Facts pahnih pathum ka van zoh duh i cumi zawn ah ṭong thu a Laiholh kan ti maw, Lai ṭong kan ti maw, taktak ahcun nupa ṭong thotho a si. Buaipi ciamco tlak ah ka ruat lo. Kan reconcile thiam a si le ṭong lian, ṭong upa zet, ṭong famkim zet ah a cang thei tiin a ṭhalam zawng in ka hmu. Tu khalah Laiholh in thu in sut, kei in Falam ṭong in ka lo sim tikah cun that's okay rori a si. A si ko lo maw? Kawl le Kala ṭong vekin buainak kan nei ciamco lo. Ziangkim a remcang ṭheh ko. Cuihsin a pahnihnak ah capital an timi Vuanci Pu Ral Hmung san lai in 65, 1965 in Chin capital sinak cu Hakha an ṭhawn timi thu vek khalah thu ṭha tein ka ruat sal tikah keimah lala kha ka rak buai zik ṭheu nain ka kum a upa deuhdeuh. Ṭha tein ka van zoh sal tikah khavek men kha cu minor ah ka ruat sal lala. Ziang ruangah tile Hakha le Falam ti vek cu peng 40 te lawng a si. Population kan tam vivo le cu khua pakhat vek ah ka ruat men. Yatkua veng pakhat men ah khin ka van ruat men. Khati zong khan ka hmuh thiam a si le a dam thei ding. In lon le lon lo ti khal neh hnu deuh ah ka rel leh ding. Taktak ahcun Falam mipi hrang khalah capital sinak ah Hakha a va ṭhawn hmanah Falam hrangah hin kei ka duh dan ah tla cun current city of Chin State, Chinland tla in va tuah sawn sehla India in khuanuam bik khi Bangalore a si. Current city of India a si. Capital pi Delhi si ciamco tla khi uar um tuk lem lo in ka ruat. Cuhnakin Dairiri te um thei kha a nuam sawn tin a ṭha zawn kan hmuh thei a si ahcun ziangkim a remcang thluh ko ding tiin ka ruat. Cuihsin a pathumnak kan buai ṭheumi sizung e ti ve, ihkhun 200 ti ve, Yekkan tlawng ti vek khi an rel ciamco mi, ṭakatu Falam khin ah um ding, ṭhawn ti vek keimah tla ka rak buai zet ta, to be honest. Asinain ka van ruah sal tikah in uk duhtu Kawl pawl hin in play rero men tiah ka ruat. Ziangahtile Mizoram lala van zoh awla university si maw, college an duhnak hmun ah an tuah thei, right timi self determination an neih tikah an duhnak kha Lunglei ah maw, an duh ah Saiha a si maw, an duh ah Aizawl ah an ret ding. Buainak pakhat hmanh a um nawn lo. Kan i cucu aw ding bangin Falam ah um seh, Hakha um seh, Tidim ah um seh ti phun khan an ti tikah kan cu a buai ṭheh tiin ka ruat. Curuangah ṭha tein kan von zoh sal a si le cu Kawl pawl in hiti vekin cu a buai hai seh tiin an palace sungah an kasa kuat ah kan lut pang maw ti ka ruat ṭheu. Hihi kan ralring ngaingai a ṭul. Cu awk tlak lo thil ah khin ṭaka tu umnak e, cu e kha e tiin kan buai reronak hi buai tlak a si lo. Sizung ti tla ihkhun 200 umnak ti vek khal Falam ah um seh, Hakha ah um seh, population hoi in what's wrong? Khati tiang khan a dam zong in kan hmuh ding khan upa lam khal in kan zirh awk a cu thlang ding ka ruat. Cuih si mi hrekin 1992 CNF CNA kan va ṭhen awk ruangah ṭhen aw phun maw, hmuh dan bang awk lonak te kan view men. Himi ṭuan rero khal hi miphun duhdawttu an si. A rak ṭuan ciami keimah thawk khal in miphun duhdawt ih CNF CNA rat ding ka si ko. Khami facts te a sinak khan pom dan thiam a ṭha. Tu khalah nau le pawl ka lo ti ding maw? Kum 4 lai um tlang kan si tikah keimah lam tla cun hotu ka rak si dah tikah huatnak thinlung taktak ka nei lo. Asinain Min Aung timi cu emotion kan ruah le thinheng caan kan nei, thintawi caan khal a um ko. Asinain kan va ruah sal rero tikah kan ruahmi cu tuisun ni tiang CNF CNA tuinau le pawl in carry on tuahtu hin political objective foundation ka rat chiahmi khan an feh vivo maw ti lawngte ka interest mi a si. Political objective kan ti tikah self determination ti khan political objective kan tuahmi ah khan kan ret. Cumi cu a niam bik ah federal, confederation a si lo le Bahu Dam vek buffer state phun a si lo. A si le cu semi independent a si lo le total independent tiang kan huap thluh ding tiin self determination kan rat tuah. Tu tiang khin a nung lai tiin ka ruat. Cumi a si tikah leh hnu lamah na thusuhmi khal khami rong luh sal tikah detail deuh in ka vun sermon ding ih khami bawng sungah within the framework ah khami te a si. Kulh sung kha cu that's okay. Asinain ziangtin khami thleng thei dingin timi a kekar dan ahcun military wing kan ti ding. Ralkap lam kha nasa tukin siyi di nai ngai ki, siyi awng mi hman nai ngai yi wei chet awng mi mi ti phun khin na tukin an feh pang a si le ba olte, ti sual a olte tiin ka ruat. Cun hnakin front pathum kan rak ong. Diplomacy, diplomacy ah cun tantaman yi an setsan yi ah tlangparmi pawl thawn thuchimnak ah National Democratic Front ah member 11 ah ka va luhpi, keimah khal ka lut ve. Khakha diplomacy ah front pakhat ah kan hlawhtling zet tiin ka ruat. A si ko lo sawm. Cuvek thotho in political ah political wish kan ti ding maw? Himi khalah a thupi tuk famte. Tui kan tumtahmi kan miphun damnak dingah ziangtivekin kan nunphung, kan ca lai, kan literature a si lo maw, kan sakhua, ziangtivekin promote kan tuah ding ti zawn khalah political objective khalah tu tiang ahcun amah kel tein a feh ding ka ruat ih cutivek thotho military khalah a feh zet in ka ruat. Amah lawngte ralkap timi in ah hi kan rinsan tuk a si le Kawl cun kan vun telh phahphah ding. Siyi timi khi emphasize na pek tuk a si le diplomacy le political tlukin front pathum ah siyi kha nasa tukin na tuah pang a si le cu diplomacy le political hi a va buai thluh thei. Cumi cu kan hmuh ngahmi a si. Thuchimnak ah operation vekin Chin Pyine kusabiu kan si timi nasa tukin na fehpi a si le ziang na palh ding. Diplomacy timi pengtin background bang a lo na va si zung khan na fail ding. Tlangparmi lo khal in an lo hmu sual thei. Curuangah balance zetin front pathum a feh a si le nau le pawl khi no problem. Ziangahtile political objective amah kel a fehpi a si ko lo maw? Cuih cu military le diplomacy balance aw thei dingin diplomacy kan timi khi ramdang miphun pawl an si cuang lo. Kanmah pengtlang lala le kanmai clan sung khalah Tidim, Mindat, Chu, Laimi, Zomi lak khalah diplomacy kha va ti siat tiangin military wing khi emphasize va pek lo a si le that's okay. A ṭha ko ding ding ka ruat. Ultimately kan goal cu political objective hlawhtling thei dingin ziang kan hmang ding. Military kan hmangmi a si ko lo maw? Military lawng a tawk maw? A tawk lo. Diplomacy kan va hmang sisi a si ko lo maw? Cumi political objective khan ti siat hlah seh. In the end, the end justify the mean tiah a cang leh ding ti ka ruat. Minung cu palh thei kan si ko, a si ko lo maw? Pinawk a ṭul. Remawk ṭulmi cu himi zawn ah kan political objective tiang ngah thei loin military hi usa kan pek tuk maw? Diplomacy usa kan pek tuk maw timi balance sehla ziangkim a remcang thluh. Buainak ding zianghman a um lo. Lairam hrimhrim ah buainak ding a um lo tiah Pu No Than Kap cun a tlunlam vekin thusuhmi a sang let. Thlakhat luan sungah ralhrang in khua 17 an urkang. Sagaing ramṭhen Suibu District Wetlet peng sungah ralhrang pawl cu thazaang mipum tam zet thawn hmunkhat hnu hmunkhat an luhcilh. Tualsung mipi neihmi thilri duhtawk in an ruksak. Mipi memen duhtawk in an thah tlunah thlakhat luan sungah khua 17 sung ih tualsung mipi umnak inn pawl an urkang zo tiah Wetlet peng sung ih cangvainak tuahtu pawl cun November ni 21 zinglam ah an sim. YLA peng tabik committee pawl ih an sim dan vek a si le thuneihnak latu ralhrang pawl in a lem hrilawknak tuah ding ih timtuahnak an neih rero lai ah October thla ihsin thawk YLA peng Sakai le Suibu motor lamzinpi tluan ih khuate pawl cu ralhrang thazaang mipum 100 tlun thawn hmun hli ah ṭhen aw in khuasung an luhcilh vivo. Tualsung mipi an kai duhtawk in an that. Mipi umnak inn pawl khal duhtawk in an rukang vivo. October thla lai ihsin tui November ni 20 sun tiang YLA peng sung Yuataci, Hlahtaw, Cikang, Sainaili, Suicin, Pinzin, Muci, Ṭhungbu, Ṭaṭa-u, Lingpin, Khawtaw, Mintaw, Ṭamakung, Yuadawkung, Uyimma, Tayatci le Phayapian khua tiin khualei sarih tualsung mipi umnak inn pawl cu ralhrang pawl in an rukang. Ralhrang pawl cun khuate 17 sung ih tualsung mipi umnak inn pawl an rukang vivo ruangah mipi tam zet cun umnak ding inn an nei nawn lo. Cuih tlunah hmunram nor ralhrang pawl cun khuate tinkim an luhcilh lai ah an hmuhmi mipi pawl cu an kai an that. Hrekkhat cu ralphaw an kai. Sualsuai ralhrang pawl hmunram an nor vivo ruangah le mawhnak nei lo tualsung mipi an thah vivo ruangah inn urkang sak tawng mipi telin YLA peng sung ih khua 20 tlun tualsung mipi minung thawng tlun pawl cu a him ding tian ruahnak hmun hram lakah beunak hawl in ral an tlan. YLA peng Sakai le Suibu lamzin Yuataci khuasung ah umhmun an khuar ih hmunram sung ih khuate pawl an luhcilh hnu ah mipi an that. Ralphaw ah mipi an kai. Tualsung mipi umnak inn urkangtu ralhrang kawngsil sungah thazaang mipum 150 hrawng cu Phayapin khuasung an luhcilh hnu tualsung mipi umnak inn pawl an bauh ih November ni 20 sun ihsin tualsung mipi umnak inn pawl an urkang thawk. Phayapian khua lamzin kap ih inn dawr pawl khal an urkang. Phayapian hi lamzinpi kap ih ummi khua a si tikah dawr khal a tam zet. November ni 21 zinglam tiang ralhrang pawl cun tualsung mipi umnak inn pawl an urkang rero lai. Ralhrang pawl cun November ni 21 zinglam tiangah Phayapian khuasung ih tualsung mipi umnak inn 150 tlun an urkang zo ih a liamcia 2023 kum khalah ralhrang pawl cun Phayapian khuasung an luhcilh ih tualsung mipi umnak inn 180 tlun an urkang sak. Sakai linghnin a suah hnu thlakhat hman a kim hlanah April thla ihsin ralhrang pawl cun Sakai le Suibu lamzin, Sakai le YLA peng sung khuate tinkim an luhcilh ih tualsung mipi duhtawk in an kai. Zohmawi lo zetzet in an that. Cuih tlunah tualsung mipi umnak inn an urkang vivo. Tu khalah a lem hrilawknak an tuah theinak dingah hmunram thanhlimnak pawl an tuah ih operation fehpi phai mipi inn pawl an urkang vivo vekin Sakai le Suibu lamzin control thluh thei dingin nasa takin operation an fehpi tiah YLA peng Tapik Chin Committee lam cun an sim. Malaysia Myanmar mi 175 an kai. Malaysia ram Pahang ramkulh Cameron Highland ah Myanmar rammi minung 175 telin dan lo ih thleng ramdangmi minung 468 an kai tiah Malaysia thuthang cun an phuang. Kaikhitawng ramdangmi minung 468 sungah Myanmar rammi 175 in a tam bik an si ih Bangladesh rammi minung 174, Indonesia rammi minung 67, Nepal rammi minung 20 le ramdangmi pawl khal an tel. November ni 20 sun ih kaikhih awknak hi hmunram um Malaysia ram mipi pawl in palik pawl hnen ih an hek ruangah a si tiah immigration lam ih ṭuanvo neitu Dak Zakaria Saban cun a sim. Cameron Highlands ah dan siannak um loin ramdangmi hnaṭuantu pawl cun innsak hnaṭuan, sumdawnnak innsaktu telin hanghna hangra cinnak hmun ih an kaihmi pawl an si. Kaihkhihnak a sosang. Cicin thlaithlaknak lamah kaihkhihmi an tam. Chin ramkulh ihsin Malaysia ram sung ih thleng mipi pawl khal tam zet an kai tiah Malaysia ram ih thleng Chinmi pakhat cun a sim. Dan lo ih ṭhawn awtu le Malaysia ram sung ih umtu pawl kan thlah lo ding. A cang thei tawkin kaih thluh kan tum tiah Malaysia ram immigration zungpi hnaṭuantu pakhat cun a rel. November ni 20 zinglam Cameron Highland ah Putrajaya Immigration Department le a dang immigration hmunpi pawl thawn komkhawm aw in ramdangmi minung 1886 pawl an cek ih cumi sungah dan siannak um loin Malaysia ram sung ih thleng le hnaṭuantu minung 468 pawl an kai tiah Malaysia ram sung ih thleng Myanmar mipi pawl cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.